Ikaze ni kuri mwebwe mwese mwahisemwo gukurikira amakuru aca kuri televiziyo Isanganiro ayo tubashikiriza kuri uno munsi agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Abakorera ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika bahamagarira abanyagisagara kumenya aho bata imicafu iva mu makartier yabo. Biboneka ubu ko ikiyaga Tanganyika kibangamiwe n'iyo micafu, bigasabwa yuko cokingirwa. Mu Kayanza itegeko ryo kutabaga ibitungwa no kutabishora kubera indwara y'inyonko iherutse gutera rirubahirijwe, ariko buramatari w'intara asaba ko abandi bashora ibitungwa bito bito nk'inkoko batoca bikika mukiza mu kuduza ibiciro. Turabashikana no mw'isoko iri mu Rubirizi ni muri komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura iriko irasubirwamwo mu buhinga bwa kijambere. Bagenzi bacu bahashitse baratubwira aho ibikorwa bigeze. Murabikurikirana mu kanya mw'idonido ryano makuru. Ndasubiye kubaramutsa ndabaha n'ikaze kandi muri ano makuru avugwa mu rurimi rw'ikirundi. Leta y'u Burundi yashinze gufuta amashure nshingiro n'ayakomokako yuguruye adakurikije amategeko muri uno mwaka w'ishure. Vyafunditswe mu nama shikirankanje yakoranye mu ndwi iheze. Umunyamabanga akaba n'umuvugizi wa leta Prosper Ntahogwamiye yashikirije icegeranyo c'iyo nama, akaba yavuze ko gushira mu ngiro ibihano bitegekanijwe muri iki gihe vyogira ingaruka mbi ku banyeshuri. Amashuri shingiro ayakurikira ishuri shingiro na za kaminuza agengwa n'amategeko, abayobozi bayo mashuri bategerezwa kuyubahiriza, ariko bamwe muri bo bivuye ku kubigira nkana cyangwa kutamenya ntibayubahiriza, kandi gushira mu ngiro ibihano bitegekanijwe bikaba vyogira ingaruka ku banyeshuri. Ivyo bica bizana amatati hagati y'abanyeshuri n'abigisha canke n'ishuri canke hagati y'ubushikiranganji n'amashuri. Urwandiko rurerekana ingorane zibonekeza muri ayo mashuri be n'icokorwa ku muti wazo. Mu mashuri nshingiro n'ayakurikira amashuri nshingiro bimwe vyibonekeza nibi bikurikira: amashuri yugururwa ataruhusha rwatanzwe, kwandika abanyeshuri mu mashuri yose acugurura kandi itegeko nshikiranganji ribarekurira mu myaka ya mbere gusa ayo kwimenyereza. Amashuri nshingiro, amashuri akurikira amashuri shingiro, kwakira abanyeshuri mu mwaka hagati ataruhusha rutanzwe. Izo ngorane zitatu zibonekeza cane mu mashuri y'abigenga ari mu bisagara, cane mu gisagara ca Bujumbura. Inama shikiranganje imaze guca hirya no hino ico kibazo yashinze ibi bikurikira: ubwa mbere, mu mashuri shingiro n'ayakurikira amashuri shingiro gushira mu ngiro ingingo zikurikira: ku mwaka w'ishuri w'ibihumbi 2022 ushira umwaka wa 2023 kugara amashuri yose yuguruwe adafise uruhusha, gukurikiza amategeko ahari, amashuri yose yaciye mu makosa ahanwe, gusubiramwo itegeko nshikiranganji ribuza kwandika abanyeshuri mu mashuri yose iyo rikwije ibisabwa, guhana abajejwe indero mu bushikiranganji bafise uruhara kugira ngo izo ngorane zose zivuke. Ikiyaga Tanganyika kirabangamiwe n'imicafu ituruka mu makartier y'igisagara ca Bujumbura. Ivyo bikaba bivugwa n'umwe mu barangurira imirimo ku nkengera z'ico kiyaga, amenyesha ko naho bagerageza gukuraho iyo micafu ataco bifasha, agasaba abanyagisagara kwikubita agashi bakamenya aho bata iyo micafu kugira ntishike mu kiyaga. N'inkuru tubaza mugenzi wacu Sheila Irambona.
Gukura no gukura ubucafu bw'ubwoko bwose niko kazi gakogwa no gugwaruka kugira inkengera z'ikiyaga zigume zifise isuku. Umwe mu baharangurira imirimo amenyesha ko haheze igihe bategezwa gukora ivyo bikogwa kubera imicafu isukwa n'ikiyaga Tanganyika ku nkengera iva mu makartier y'igisagara ca Bujumbura. Kuri iki kiyaga ngaha hakira imicafu myinshi ivuye mu gisagara. Murabona yuko abanyagisagara ngira bataratahura neza akamaro ka Tanganyika, rero barata ibintu mu miferege. Ivyo bintu rero bica biza ngaha mu Tanganyika, ugaca usanga rero ivyo bintu rero nivyo bitatworohereza gose kuko imicafu ni myinshi. Ivyo bikogwa vy'isuku bikaba bikogwa imisi yose yindwi. Uwo aharangurira imirimo avuga ko nivyo bakora ataco bimaze kuko imicafu iva mu Tanganyika ari myinshi. Asaba abanyagisagara kwikubita gashi. Twebwe imicafu turagerageza gukura imicafu iva mu gisagara, ariko naho nyene turafise ico tubasaba, gatera kamo yuko bogerageza bakareka guta imicafu mu makanivo, kuko iyo bataye imicafu muri ziga kanivo ziri imbere y'inzu zabo nukuri ingaruka iraba mbi, kuko ntitworohereza yaba ibinyabuzima biri mu mazi, yaba twebwe duhakorera, yaba n'abasanzwe baza barukera rugendo baza kuhatemberera. Rero abo bose ntiboroherwa niyo micafu. Urumva rero ko ingaruka iba ari mbi cyane. Ikindi cavuzwe nabo bakorera muri ico kibanza avuga ko imifurege itwara amazi acafuye muri Tanganyika yazivye. Ivyo navyo bigatuma ibarabara rica imbere y'ico kibanza ryama ryatewe n'amazi. Arakoze mugenzi wacu Sheira Irambona. Akamo ko guhagarika kubaga no gushora inka n'impene kubera inyonko yo mu kiyaya ca Rift heruka gutera ivyo bitungwa karubahirijwe mu ntara ya Kayanza, ariko buramatari w'iyo ntara asaba ko abandi badandaza ibitungwa bito bito nk'inkoko batoca bikika mukiza mu kuduza ibiciro. Bijanye n'ijangwara yafashe ubworozi bw'inka karitabwe n'ico kimwe no mu ntara zose. Uno munsi inka ntizisohoka, uno munsi ntitubaga, amacunira arugaye, gusa buhombe buriho kuko nta kanyama abanyagihugu bakirya, ariko nta kundi kuko tutegerezwa gukinga kugira ngo abenegihugu ntibave bamererwa nabi, kuko nivyo tujejwe mu kazi ka misi yose. Tutegerezwa gukingira abenegihugu nitwebwe gisho ryabo, hanyuma hatera kama ko borema kuko ejo canke hirya ejo ababijejwe bariko barabiraba batubwira ko iyo ngwara yaheze, tuzobabwira bongere baronke akanyama. Si inka gusa nobabwira yuko n'impene n'intama byose twabibujije. Notera kamo abajejwe intwaro ko boraba cane abadandaza b'inyama ntibahave bazoca bikika mukiza ngo bazimba bene gihugu kubera yuko kumbure inyama z'inka zabuze, ariko turi ngaha twese ngo tubicungere kandi dutere umwene gihugu wese kuzotumenyesha uwo muntu wese azoba agomba guhotera bene gihugu mu kuduza ibiciro. Amakuru twabateguriye harabandanya ibikorwa byo gusanura isoko nkuru ya Rubirizi ni muri komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura. Ikubakwa kijambere biriko bigenda neza, bamwe mu bahadandariza barabishima bagasaba ko ibikorwa vyonyaruka imbere y'uko imvura itasura, bakaba batanguye gukorera ahantu heza. N'inkuru tubaza mugenzi wacu Vanira Dushime. Ibikorwa byo gusanura isoko nkuru ya Rubirizi iri muri komine Mutimbuzi ntara ya Bujumbura bakayubaka ku buryo bwa kijambere byaratanguye kandi biriko bigenda neza. Nkuko bivugwa na mu badandariza muri iyo soko ngo barashima cyane ico gikorwa kuko bizotuma boroherwa narijya mu gihe cy'imvura bahora banyagirwa, ibidandazwa byabo bikanyagirwa eka n'ivyondo bikabatera. Ntajewe narashimye cyane, inyungu yaje nuko tuvuye kurangura twinjize nk'ibintu twinjira mu vyondo, imvura yaguye twinjira mu vyondo ku buryo no kugwa tugwa tukadandaza ibidandazwa bisa nabi, ariko ubunye tuzodandaza bisa neza n'abakiriya baje kudushorera badushorere bisa neza. Nk'ingorane twagira urabona nk'ubu turi mu mahema, ubuntu nyene budafashe twashize hejuru tugunira, ariko ubu tuzoca ndibaza tuja mu bibanda byubatse n'amabati ntituzonyagirwa
ya mavuta amakota amamesa ngo ajemwo amazi. Imvura yagwa ugasanga inkukura abakiriye ntibaze bagatenya ugondo. Mugabo ubu unya tukaba tubona isoko hariya anya mbona badushiyemwo n'agasima ababosi bazoza kudushorera kuko bahora batinya ugondo bakaja mu gisagara. Turavye natwe aho twari turi twaraba mu yandi masoko ukuntu bimeze tukaca turaba twebwe tugasanga ahubwo twebwe turi inyuma y'abandi. Eka namwe mu bahora basumira muri iyo soko ngo niterambere kuko ngo kare bahacanyerera kubera ivyondo. Akarusho tubona nuko ubwa mbere na mbere hoho batarakora ino soko twahora tuza gusuma bikatugora ugasanga twinjira mu isoko mbi icafuye cyane irimwe amatope bikatugora gose ugasanga nyene haranyerera haragoye no kugira winjire ni vyondo gusa. Akarusho kagiye kuhaba nuko tugiye kuzohora twinjira mu isoko imeze neza isukuye. Basaba ko ibikorwa vyonyaruka imvura ntitasire bataratangura gukorera mu isoko isa neza isukuye ya kijambere. Ico dusaba nkuko mubona ibikorwa vyatanguye turasaba yuko bonyarutse isoko bakatugirira n'ingoga tukabandanya tukaza turasumira mu isoko nziza isoko isukuye nk'izindi soko zose zo mu gisagara natwe tukaba mu isoko y'iterambere ryiza cyane rya kijambere. Ego murakoze na ahubwo bo kwakwanya kugira ngo izotasure twaragiye muri iyo soko yiwacu nshasha ya kijambere Bogira nk'inguvu bakatunyarukiriza nk'isoko rigahera n'ingoga tugicara uruhande rumwe. Ivyo bikorwa bikaba vyatanguye mu kwezi kwa gatatu bikaba bitekanije ko bizohera mu kwezi k'umunani. Vanira dushime na urakenuye mu kurangiza hano makuru tubamenyeshe ko umwigeme w'umurundikazi ngo abwirizwa gukerebuka mu bijanye no kurondera akazi nibivugwa n'uheruka gutogwa mu mwihiganwa rya Miss Burundi uno mwaka ahatanga akarorero kabigeme bo hakurya y'amazi biga bakora keringaruko agahimiriza umwigeme wese kumenya kare guca amafaranga yiwe kugira ashobore kwiteza imbere. Ikintu ca mbere nabonye umwigeme w'umurundi kazi yokorerako no gukerebuka. Nasanze abigeme bo mu bindi bihugu aho nabaye bakirebutse cyane akazi ari ikintu wigukiri muto gose. Abigeme cyane cyane bangana nkanje canke bakiri bato bakiri muri za kaminuza canke mu mashuri yisumbuye n'abantu bamenyereye kwiga bakora ako kantu rero ko kwama dukerebutse ico nico nyaza yuko umurundi kazi yokorerako. Nifuza yuko umwigeme w'umukobwa w'umurundi kazi atinyuka akazi akumva yuko nawe nyene arashoboye atari gusa kugakora muga no kuronkamwe n'inyungu nawe akagira ico aterereye yaba ari abo bigeme yaba ari nayo ma institution mu kubatera intege kuza muga n'abakenyezi tugatinyuka kuja gukora mu bisata tutari tumenyereye ko turi represente. Amakuru twabateguriye kuri uno munsi ni hano duciye tuyasozerera. Ndashimiye bagenzanje bashoboye kuyatororokanya, ndabashimiye namwebwe mwese mwashoboye kudukurikira naho ku munsi wecu. Isa